The person asking where's my wedding ring. My husband is not putting on his wedding ring, so we are both single. When he puts on his wedding ring, I'll put on mine. I'm fine. If I ever hurt you guys. Joy fans, wetin dey play? My country people, area don cast o. Una come hear the latest update from our Mary, my country people. My people, make I yarn una the latest update. Wetin Mary come reveal this evening to us. Una go really know say this life e get as e be, e dey deep well well, my country people. This evening, my country people, Mary say she don too dey bore for inside house o. Na she say make she stroll out, make she still go flex herself. As a woman wey be say she wan take care of herself by herself, e no dey depend on anybody, my country people. Na she stroll out o. When she stroll out, my country people, she come decided to enter live video, my country people. Na so Joy fans come o, begin to dey give Mary gbas gbos on the comment section. Begin to dey ask Mary question wey be say Mary, we trust Mary na, dey always dey give them the right answer at the right time, my country people. Mary don finally reveal to us the reason why she no put her wedding ring on, my country people. Because since then, many people don dey ask, say, "Mary, why you no dey wear your wedding ring? Why your wedding ring no dey your finger?" My country people? Una know say recently, when be say Lord of Lemon and Mary settle their issue, Mary come go put the wedding ring back, my country people. But since then, if una look Lemon hand, una go see say Lemon no dey wear their wedding ring. Na only Mary, na she dey, only she dey always dey wear the wedding ring, my country people. Una hear just now when Mary talk am say, e get wetin she talk, I believe say una hear am. So, my country people, as Mary come out this evening, say, okay, make she take care of herself, so make she flex herself. Na so Joy fans wey be say dem dey carry, dey support Joy for wetin no good, my country people. Na so dem come Mary comment section, begin to dey ask Joy, say, "Mary, you call yourself a married woman. Why is it that you don't always put your wedding ring on your finger?" Na him Mary come let us know say the man wey be say e give her the ring, we all know say if husband and wife wan wed their self, this one will give this one own, this one will still give this one own. Mary say she give her own to her husband, make e dey wear am to dey identify him, say anywhere wey e go, go know say everybody go know say he's married, he's occupied, my country people. Say Lord of Lemon no dey ever dey wear that ring, say no dey put am for his finger. And she, na she dey always dey wear that ring. Everybody dey see am for Mary hand, say Mary dey always dey put on that wedding ring on her finger every time, my country people. But now now, my people, Mary don decide say that wedding ring, say e no wan dey wear am again. E no wan dey put am on his finger until the man wey be say dem gather make that vow on the altar, say two of them go dey wear that ring as a husband and wife. Before, until the Lemon go dey wear him own, before she go still put her own on the finger, my country people. Na so dem start to dey ask am question, say why she no go wear am, why she dey drop am, why she dey keep am for house. She dey go such a place wey be say people full, men full there. Mary remove her wedding ring, my country people. Na him Mary give them better answer, my country people. Now now, my people, wetin Mary come let us know say she no wan accept anything wey be say polygamist. No, e say no wan accept am again. E don too bear, e don too take things for Lemon and Joy hand, my country people. Say she dey forgive, but she no dey ever dey forget, because she come let us know say see wetin dey, see wetin her own mama wey be say when e give birth to her pass through, my country people. Una know say this life, we need to learn for our past so that we no go make another mistake again. Na be Mary story so, my country people. Mary come let us know say her own mama was into polygamous home. This life no balance. So her own mother was into polygamous home. She come dey try to bear am, dey bear am, say things go better. Mary come let us know say if we look am, na only she na her mother give birth to. She come dey bear am all because say she don give birth put for that place, which is Mary. So my country people, na im Mary come let us know say na that one na im lead her mother, wey be say her mother no last today, my country people. So all that one wey be say her mother pass through, she witness am and she see everything. So she no want make she pass through that one again, my country people. No be small matter o. So na im make Mary talk am now say anything wey be say e concern polygamy, say e no need am again, e no want am. Any marriage wey be say e go dey force himself, wey be say another woman go come dey follow am dey drag husband, wey be say na him pay her bride price, na him put am for house, another woman go just come, side chick go just come from nowhere, the man go just carry am enter him house without say dem marry the woman, come dey follow am dey drag home. E be like this. What of dem just go pay her bride price? How e go be like, my country people? So na im make Mary come reply dem, tell dem say anything polygamy, say e wan try make e drag himself comot for inside because e no want until Lemon take Joy out of the house, tell Joy make Joy comot, make Joy give dem privacy of marriage, make two of dem stay as husband and wife. Because the way Joy take dey come out for social media, na come dey use the marriage take dey brag anyhow, as if say Mary no even dey exist for the picture. My country people, the matter e really get as e be o, because Joy now e come out this afternoon, come let us know say the way Lemon take dey do something, no dey ever dey, e be like say no dey even dey remember say na two wife na im get married to, my country people. Make una imagine that word wey be say Joy talk. That means that Lemon no dey ever dey give Mary attention or what, or Lemon, anytime wey be say Mary take dey with a lot of Lemon, e no dey feel happy or e no dey feel comfortable. Na im make am e no dey remember say im get two wife. Na im make am Joy talk am say Lemon dey always dey look for her anywhere she dey. My country people, nothing wey person no go see for this world o, nothing wey we no go see for Joy hand. Joy, wetin you expect before? Before married man go dey run follow you, we know say no be ordinary hand e take dey run follow you. Dey abandon the wife wey be say e pay her bride price, marry put for house, dey run follow you wey be say you be side chick. We think say we all know say no be ordinary hand. My country people, no be small matter o. So na im make Mary so give dem back to back, still reply dem the right answer, let dem know say any ring wey be say man no respect, she too she go still pull her own, put am for one side. As far as say the side chick carry the matter put for her, carry the marriage put for her, like say na she come be the rightful owner of the man. So my country people, na the latest update for our beautiful Mary na e be that one o. Make una no forget to leave una comment o. Make una tell us wetin una think concerning this.